I le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le agaga paia o le ao le ekalesia. O te whaafeiloa'i atu ai le paia ma le maualuga o le sauniga i lenei afiafi. Sauniga fa'ale'aiga o le fetalaiga iā Lofipo Talalelei Pemerika. Fa'atalofa atu le tinā iā ngafua ma le nofo alo. Paia i aiga paolo magafa i outou tutetele ma outou tutaulangi. Fa'atalofa atu fo'i le paia o le ʻaufaigaluega ma o outou faletua. Tamā ma tinā malōlō. Ia e maise fo'i o le paia i uō o aiga ma aumea mamae. Fa'atalofa atu le matagaluega e pele iā Lofipo. Matagaluega iā taitai nei. O le aso lenei, tatou te patipatia ai mea alofa o le ola. Ia i le alofa ma le aga lelei o le atua. E ala i lana auauna. A o lei amataina le sauniga. O te vala'au atu i le ava ma le fa'aloalo. E fa'ailoa atu ai auā pelenga o le talaiga iā Lofipo. E ala i ie o pā ma laula'au. Ona o le fautuanga mai le fale maliu. Ia ua lava le puipuina ia o le tātou tamā nei. O le aiai nisi o le whanau lātou te tau a auina ia le vale alofa. E ala i pā ma te ufunga la au ma ie. Le a lātou wha mao popoina i luma nei. Na ia awane i ufiina le pusa maliu. Ia ona o nisi o fuafuanga e pe ona wha ailoa mai. Ia ele fale maliu. O le mea leo te wala au atuai le ava ma le wha alo. Ia i lātou uma. Ia o wasaunia foi ia pā ma te ufunga la au le vale alofa. Ia wale usui o le fono le fitalaiga ia Lofipo. O le tou ava noa le nei. Lala i lalo, mausu mai le pese, se laus fulu le fitu.
tātou tutulai, mo le amataina o le sauninga. O mai asai o tātou tāpua i atu i le atua. A whai o te whape atu, e ufitia lava au i le pōliuli. O na whai leo le pō ma malama e si o mia ia. A wā o le pōliuli, e le pōliuli lea ia te oe. E malama le pō e pei o le au. E tu sa lava ia te oe le pōliuli ma le malama. Amen. A whai mātou te whape atu. E maua lava lo mātou mālosi ma le loto te tele mātou te tapua ia. Tali tonu e le tonu o mātou manatu. A wau I tu waso whape nei. E mamafa le abenga. Ono le loto tia I malanga I te al maliu maleo. Ai wha mole leli I e manava mai a loa nganga. Nganga o le malama manino ai le mātou vai. I tu waso whapene. E wha mawhana whanaina ai mātou I o mātou vivi I le fia ma le oli lava. Tā pua I le nganga ma le wha maoni lava. Suafo Yesu o mātou o le mavala au tuai. Amen. Se fulu ma le valu le bi inga o le atua. Tātou te pese ai. Oe o lo malama, Yesu e. Oe o le lao lo nganga, Yesu e.
ule le langi. E ai lava seisi e tu matate. Wao oe o le atua o le pule au au. O le mata i sau o le tufunga o mea uma na whaia. Na whaia ai le langi ma le lalo langi o le atu lau lau ma mea ua tumu ai. Na e whaia le tangata o le pale a li o au ngā luenga mamana. I le wha moe moe le wha au naso. E iai le taimi ma le itu aso te wha mana wa ina ai au fe au mau ngā luenga. A ua o mātou talitonu le li ie. E te le tu lafo ina lava i mātou o wā o oe o le tamā e te wha lata lata no nofo i lau whanau. E mauti noa o loo e iai le mea nei. O mātou talitonu foi. O laufina ngalo e le maseua e se tangata. Ua afu ai le afiafi le nei. Mātou te leo poto poto, ona o se loto, o a inga po le e kālesia. Awa o mātou o mai e sula ina lou alofa, awa o lou fina ngalo lea moi mātou. E iei le taimi e te vala au ina ia mātou fe au. Ai a o mai i aso. O aso mātou te vivi ai ma whaafo i a te oe le vi inga ma le whaafitai. E sami ai mea alofa o leola. A wāre tangata na e au mai le lalolangi. Ua whaailo ailo pa ia ma lou siri ese. O le nei afiafi. Ua o mātou poto poto. E avatu le vi inga o le whaamanu o le whaafitai ma le whaanetanga. I le soifua o Lofipo. O le mea alofa na e au mai ai le lalolangi. E whaai loa ai lo malu ma lo sitsidese. Whaafetai tele tama. I le soifua ma le ola o Lofipo. O le tama. Sa whaalango lango iai ngā fua ma le ainga. Sa whaai loa ai lo alofa wha tama. E ati na e ai mea alofa o le ola. E ala i whanau, ma whanau a whanau. O le matai. Na tui na iai au mea alofa. O le toa ma le fue. E tau si ai ainga. Na whaailo ai lo mamalu. O le whaila unga o le talalelei. Na e manawa iai e fua ina le mau. E sa ili a nganga ua lo malo. O le wo. Se tangata ana mali. E whaangalo ngata o na folinga. Mananga. Ao mea ia e whaailo ai au mea lofa. Mo i mato. E ala i le soifua. Ma le ola o Lofipo. O ana tā leni. Ma ona anga ba. Sa ili iai le tō whā ma le whautautanga e whesiri iai. Whaafetai tele tamā. Wā ua whaailo ai e te le tu ulafua ina lava i mātou. O lea ua ene. Whaatautenga Lofipo. Ai la unga mo i mātou lona soifua ma le ola. Whaafetai lona loto tele. Wa ua lewa na whea ngai mamai. A ua se toa lama. E au ailo mātou loto vai ma le solo muri ngofie. Whaafetai lona whaatua tua e whaatupu tele ina ailo mātou whaatua tua. E au ai mātou. E le se lalo langi o la wha sama noa ai se tangata. Ua iu le soifua o Lofipo. Ai fo i lava ia te oe le vi inga o le whaafetai ma le whaanetanga.
ona o le tangata na e au mai. Mo ngā fua ma le whanau, mo le ainga, le au lotu i a taitai, ma e na masani i a te ia. Whawhitaita mā, wa o mātou talitonu, e whaita wina aso whapene o le aso pongi sā ele no. A le whi au o le talalelei, ma ua fionga, ma pesenga no mātou vivi ai, o ea o le malamalama. O le wō mātou te le te tea. O le malu malo mātou lafitanga. O le papa o lo mātou wolotanga. Whawhitai ono Iesu Keriso. Na ia whata oto le ala fua. Na sauma mau whatasi ma le tangata. So sofa le pongi sao le tuunga mau ma le oti. Whailoa mai ai mātou. Ai ai le ola i talatu. Ua umana e saunia. Ai nā whio le langi ai a wina mai le nganga pa ia. O lo mātou pisosoan. E te le tu ua so mātou whaanonoa. E moni lava a mu ia e whaanonoa. E wha mawhanawhanai nei lo wanganga. Tu mau ia te oile vi inga. Nei se ia o oile wha mau. Ai pa ngālava lea. Lofipo tangata sise. E mauti noa, mātou te le la lafi se mā lio a mātou upu. A wai te sila fia me umalama. O mana tunatu o loto o tangata mangalu enga mātou te whaia. Mātou o se whanau se se. Mātou te talo. Wha mole mole, malie lo fina ngalo. Wha mā ngalo i mātou. Se tae au a fua i le nei aso sa mua o le masina. Whanau whawina i o mātou loto e whaau au ai i mātou le malanga whaau au pēr. I le mauti noa e te le tua ia lau whanau. Whamole mole ta maa au ale abe se ina lo wanganga pa ia mo i mātou. A ia tāo fi mawina i le loto fia fia le whaau la tanga mai a te oe. Mātou te moli mawai e le leila wa oe le li. Whamole mole sila sila alofa mai. Anga le lei mai le mātou tāpua inga i le nei e fiafi. Ia e wha mawhanawhanaina i mātou ono o mawhitanga o motu sia ma te tala i le maliu ma le oti. Mana tu aina i o mātou ainga o tangi mai ala, ua le mawhai o na aua i mai. Ia i lava le anganga o wha mai senga. Mātou te mana tu ai mai lātou ma lava ua whanonoa. Ona o lau bala au pa ia. Awa wina i mātou le loto te tele. Ma ia launga pēr le soifua ma le ola o Lofipo mo i mātou. E whaua waife au mga luenga tā ua sa ia whaatinoina. E mātou o lo ola pēr. Au mai a lo wanganga e taita ina ai mātou. E mau ai lo mātou file mu. Ma o awina mai ai mātou, ao mātou mo moe wa wha mana vaina, fe au mga luenga i leola nei. No mātou mo moe lea i au ao. E wha atali e le maa lama o le asfau. O le nuu wa umona e folofla mai. A whaita wina ua fionga, wha malama lama. O moli mau, o pesenga, o a lava mea mātou te moli mau wai i a Lofipo. Ia hawa o ai mātou. Ma ia i upea ia te oele vi inga, aua lava ne ia te mātou. Nei se ia o oile whaama mau. Ai mātou te fia te talo na e awa mai. Lo mātou ta mai o ile langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. E fo ai mai a te mātou da sonei a mātou me ai tau male aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou sala. E ono mātou foi ono mātou wha mangalo natu i e anga leanga mai ia te mātou. Au foi e taita ina i mātou whao sosonga. Ai e la vea ia i mātou ai le leanga. Wa e o le malo malemana.
Atoa malibi inga e wha maulama. Amen. O le whaita wina o le awhionga pa i ale atua. Whaita unga mua. Maua mai le tusi o ne mia. Ne mia o lona mata upu e lua. A mata lona whaita wina ma le whai upu mua. E whaangata mai leona. Whafonga o le au whaita wina. O awhionga lo tato wali. O le masina o Nissan. O le lua o se fulu o tausanga. O alu ta seta le tupu. Wai ona luma le waina. Na ona avae foi le waina ma vatu le tupu. E le imata whaanoa noa foi. Ya ui ona luma ana mua. Ona whai mai ai leo le tupu ya te a. Se ale mea wa e mata whaanoa noa ai. Ai le ai so mai. Wa nā o le whaanoa noa lava o le loto le nā. Ona o matua fefe ai lava lea. Ma o whape atu le tupu. Ia soifua. Le tupu e whababau. Se ale mea o te whaanoa noa ai. O lo whaatafu na ina le ai. O le mea o iai tu ngā mau o te maa. Maona pui pui ua wha umatia i le afi. Ona wha pēr mai leo le tupu ia te au. Se ale mea i te manao ai. Ona o te talo atu lea i le atua o le langi. Na o whai atu ai lea i le tupu. Pea whai e le lei le tupu. A whai fo ia te alofa i lau au auna. Ia e awina atu i uta. I le ai o iai tu ngā mau o te maa. Ia o te whaia. Ona whai mai leo le tupu ia te au. O lo nofo fo i o tafatafa lana masiofo. Pe fia po e o laumalanga. E te toi fo i mai fo i a fea. Ua le lei fo i le tupu. Ona ia awina mai leo a. Na o tu fo i a te ia. Mai le fea ngai fo. O le tala le lei a Yesu Keriso na wha maumawina i Ioane. O le evangelia i Ioane. O lona mata upu e lua spulu. O te amata na whaitau mai le whai upu e spulu malitasi. E whaangata mai i le spulu malifitu. Whafonga. O le a o whaitau wina. O a fionga le tātou uri. A o Maria, ua tu o ia i whafo e la tāne ni tunga mau. Ua tangi ai. Ua tangi o ia mapunau le tunga mau. O nei loa atu lea e ia o a ngelu e toa lua, ua ofu sina sina. Ua no nofo i le mea na tuwai le tino Yesu. O le tase iu. O le tase i bai. Wala fai mai ia te ia. Funai. Se ale mea i te tangi ai. Ua whape atu ia te ila ua. A wā ua lātou ave ese lo wali. O te lei loa fo i le mea ua lātou tuwina ai o ia. Ua ia whai atu nā upu. O na whaliu lea i tua. O na iloa atu lea e ia o Yesu ua tū mai. Ai le i loa e ia o Yesu la valea. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. Funai. Se ale mea e te tangi ai. O ai e te sa ilia. A o le fafine. Wha te ia o le leo leo ia o le whanua. Ua whai mai ia te ia leli ie. A whai wa e ave ese ia te ia. Tau mai ia te au. Po whele mea wa e tu wina ai o ia. O na ou ave ese ina leo ia. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. Mari ai. O na wha liu leo ia. Ua whai mai ia te ia. Rapo nie. O lona winga.
le awa oe. Ua fetalai atu Iesu ia te ia. Aua e te tango mai ia te au. Wau te le i aluae i lou tamā. Aia e alu ia uso. Ma fai atu ia i lato. O te aluae i lou tamā, ma lo o tau tamā. O lo o atua, ma lo o tau atua. Wa alu atu Maria le makatala. Wa whape atu le au soo. Ua oilo atu le ali. Ua ia whaelo atu fo ia te i lato. Ua feta lai mai e ia o ia mea ia te ia. Ta talo lava i le anganga o le tua. E wha malama lama, wha manino i au tau fina ngalo ma o tatou loto. Le whaita wina o lana fiong pa ia. Tu maupea ia te ia le vi inga. Nei se ia o i le wha mau. Asila sila e por kalani. Ia o le taimile nei o mori mau. O whanau, o ainga, o wo, ia male e kalesia ia taitai e pele ia o taimile nei o mori mau. A o lei, o mai mori mau, o te tatalo atu. Mori mau maliu. Mori mau Lofipo. Ai awal mori mau wina oi. Ia whapupufo. Upo masani eito ina. Tau na o le pue ula. Ia se i almu ia. O le ava nore o a tatou mori mau. Ia o le taimile nei o le whanau o Lofipo. A sila por kalame na o le lua mo le mau tai au. O lono winga o le taimile nei o aifia mo le mau. Ia o le avanoa le afiafi nei, ia le avanoa nei. Ia mo le whanau o Lofipo. Ia, mua ina si i levi inga ma le whawhatai i le atua mo le nei aso ua tātou au lia ma le manuia. E whaatalo whātu le tai o le sauninga, lau susunga i le tausi matanga luenga. Lau susunga Solomona Pōtongi, whaatalo whātu i le pleisene o le auso, ia ana Pōtongi. Whapea fo i le tamā mālolo ia ale ma le whaletua. Le au whainga luenga ma lātou whaletua. Mātou te whaawhailoa i le paia ma le mamalu, ua o fia. Ua mawhai ona tātou whaisauninga. Whaatasi mo si o tātou tamā. Mālo le soifua maua ma le langi mātafi. Gia. O lo ingoa o Pemerika, o au o le ulumatua, a le whanau, a Lofipo Talalelei Pemerika. Ia e le kau whamakala foi e ngei kangaka. Ia po se tuangane foi, se uso. Ma se tamā ia mātou le whanau. E lua mea o te fia tautala i ai e kau whamakala ile mafukanga ma le tama. Mua. O le sauwa. E sauwa lava le toi ina o le ta oto maitulo. Ona o se whaale lenga o mātou le whanau. Lua e alofa. Ia e le kau whamakala le ngai ku ua iloa masila fia le alofa ma le anga lelei a le auna nei
o le tangata lea, e pele ia te ila na whanau. E pele fo ia te ia whanau alana whanau. E kangi le loko, ona ua motusia le mawhitanga. Ua lewa o na ngasi le tamā peitai, o se tamā e ta wivi pea. O se tangata whinau, ona o le whale leinga o le lumanai o lana i ka le sia, e pele ina i lona loto. Ua alu dad ai ua malia le loto. Ua mapo mai ti ngā. Ia, o le teimi nei o tu lai atu le whanau a Lofipo. E wha le leia na naso. Aisea, awa o ia o se tangata whaime le lei. E alofa i so se tangata. Se tamā foi e whai kongu le lei. Ko wha mamau o se tangata foi na wha moe e lau lotu. E ui na mativa, ai o mea uma, ai ui ina e mativa, e o mai ale tamao le tamao a inga. Ua malie le lotu. Ua alu le tamā, ai loo mau pe e mato loto, awa onga. Ia dad, whawhitai. Whawhitai mo le sona, whawhitai mo awa onga, whawhitai mo lau a lofa, i mātou le whanau, ma whanau a lau whanau, ai maise lau au lotu. Ai pitu sili, Mum. Thank you, Dad, for everything. You've left a big hole in this family and church. You've been a leader for such a long time. You said you were coming to church on Sunday, but then you said that you were going to rest because you were going straight to heaven. Ia, o se muli maupupu fo ile nā, ia, tai lava mo le awanoa. Thank you everyone for coming. Tai lava. Awa o manatu e le o outou manatu. O uala e le o outou wala. Ua whetala e mai e iova. Awa e pei ona sili ona mawalunga o le langi le lalo langi. Ua whaapea ona sili mawalunga o uala i o outou wala. Ma o manatu e sili i o outou manatu. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Whatalofa atu I lau sunga taita I sauninga, lau sunga Solomona potongi, ia whapea fo I le prestene o le auso. Whatalofa atu fo I whatua, le whaiwhi au malolo, ia ale, ia whapea fo I le whalitua ia salauta, au whaingaluenga pa ia ma o lato whalitua, ua male au fia, ua tato whai tapua inga whaatasi. Ia, o lo ingoa, o Nima, Ruby Pemerika, o au o le lona lua, o le whanau a Lofipo Talalelei Pemerika. Since I probably won't get another opportunity, just for those people who are here today, who don't speak Samoan, and all our friends and families who couldn't make it today and who are watching this live, I'd just like to take this opportunity to thank everybody for their love and prayers over the last week. We've received every message, we watched every memory video that you've sent through,
And I just want to thank you from friends, family to work colleagues for our gifts that have been sent over to the house. Dad was really loved and we really appreciate it all. But from here on out, bear with me, I'm going to speak my mother tongue. O le aso sa hua tea, na malolo ai le tama o le mato ainga, malingi lava loi mata, o le mafutanga motusia ma le tama. Ai o au lava, whai mai so o ale toa ina o le pele, o au langa pele, ia, whai tai fo ina i tama ia awa o le toa ina fo i, e whai ai fo i lana talana i o tuangane. E le tai la i tama ia ai pe e whaalilo na ita i nei tama. O a onga e lua, e tele me e whamatala i lo tama, ai paua ia a oa onga mo le mamafutanga ma lo tama. Ia te a ulava, ma lo uola tupu ae i New Zealand nei, o lo tama o ia o te iloa, ua o iloa ai o na whao ngā ngana Samoa. Taimi o mato uola, panu nofu ai Strathmore, o le tala lo tama ia au. Ma mātou le whānau, wha Samoa pia o mai le whale. E te whiu e wha Peritania i o le aonga, ai o mai lo le whale, awane i wha pālangi pe wha Peritania mai sisi. O winga ia o le tama o te manatua ina, a wā o onga ia le lei, ua mātou manu ia ai. O le si mea i lo tama, le mamafutanga ma lo tama, o te whawhitai iai, o le mea lea o le anganuu. Beise mea o te fia iai, e lena o le whaongaina o le ngangana Samoa. Ai pei o au o te tolua ma lo tama i mea whai o le ainga, mea le sinoti, ia ua o i loa fo'i whaia mea o whaalave ma o malama i winga i lea tama. O te whawhitai fo'i lana o onga lelei o le anganuu a wā o ia o se tangata whai upu. Dad, e pei ona o whai atu taimi o sola, whainga tālava, malingi alo i mata ona le mamafutanga. Pei o mā ua mate au whātasi, ai mate whai a tala i le lo matua. Ai nā lawa e sola, ia pei o se awalana o le a mā au loa ma le lo matua. Dad, e le ngalo winga mālie, mau whaitala mālie, o aila a mā talitali e ai ma talatala noa i le whale. Awa e mo ia, o le vāenga ia, e le mālie pe o mā ka ua. E le whaitala mālie, ai pe kau serious ke le vāenga ia. Dad, na e alu loa i le aso sa o lau tala iau. Ina ua whai mai le tina iau, ia mate lelo lotu, ai o tau le lotu, o walatu loa i lo potu. And our last conversation, o tatala le potu, o whai ai, ua oi, ai whai mai le tala tama, ia, ma ke lelo loku, ai o kau le loku. O te whawhitai, o le aua onga lea o le mātau tama, o le lotu,
So even if the last conversation wasn't, I love you, Nima. Faiso, can't wait for your wedding, or, have heaps of kids. I knew. O te iloa na alofalo, tama ia te au. Ia o onga, o ana tala e whai mai. O te iloa, o a usa pele le toe ina. O ia foi, te leo tausanga, na o nofwai na o au. Ai whai mai al tama, ia, ku aiana mea o taito lua ma le kele au wha lave ai e sawe nofwai nei. Ma whainga luenga, mau ai ka kupe. Ia a o walulua, ia e te whiu e whaile lalo langi. Dad, talosia, ua e alu ma le fia le tausinga oe. O te lua foi. Ua amia e le atua oe. Ua o sa pele ia oe foi o lo fatu. Ai wa e alu ma le manuea. O lo o iai le li i lea. Na te tausia a uma whai uma mea. Na e mana o iai. O ana tupe o ia o tā tupe foi. Ai alu ia oe ia manuia lo malanga. E le mātūlo e mata ono le mafutanga ai ua o iloa. Ua e mapu i au tinga. Sa whiangai ma oe. Ma lau pei se theme leo na ea o ai lau whanau. O le lotu, o le lotu, o le lotu. O a tā penanga a le whanau i lea vai aso tau mai le aso le nei. O le atua sa whaatau nu umea uma. O te whaftai. E ui lava ua e alu, masola, matu ua mātou. Mātou te iloa o ua e alu ma le fia. Ia manuia lava lau malanga. I love you, Dad. Tō whāsoi fua. Yep. Malo se fu mau, lo ingo pini aminga. Yep. Peo ko sango funga mai. Yep. Or pele ko inga. Yep. Or me fai mai. Le pele ko inga. Yep. Or me la ufai. Yep. Yep. E ele pese o mako saungia. Fa foi le vinga le tua. O ke leo foi. Nei to inga. Sa o mata i video sa to te inga le a inga. O se to inga. E fie au auna. To e fie pese. Ia, o matusau ni se pese. Ia, se pese foi fie li to inga. Pese o le matou usua. Look for me. O se lo whaafonga. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenues, as you behold all its beauty and its splendor.
I will be there too. As you go down your list of first, there is no question. We're gonna see our loved ones waiting for me and you. And when you feel you shared your story with the last one, they want to hear tell just how you made it through. Oh, look for me, for I will be there too. I realized when you arrive, there'll be so much to do. And after you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. Sa ilim mo aun, olea oyay ina. Ua o ilot, ua e taunu, seba ay nga tele ay. Umataw sangat sepuluh afe milyonan benua sa ilimo au olea oyay ina sa ilimo au olea oyay ina. Wa uma e alo lafu be. Ia. Ka maluru aku. Ko kelinga i ainga. God is good. All the time. Wa tau le lei. Ui ate au, wai ui ate au le tau sinionga. Wa tā ofi o le whātua tua. Ia leo uma. O te whātalo whātu, rau sunga tau si matanga luenga ia Solmona, Prestene o lauso, ana mo potongi. Ia, te mamalo lo ia ale, mo le whalitua. Ia whapea, ti nā malo lo, te mamalo lo, te nane le au whainga luenga, le atua mautou whalitua, le malu o sa mo poto mai nei afi afi.
Oh, matou whaatalo whaatu foi, tatu matanga luenga maro. Ta matina matutua, se yo lava tatu whanau. Malo soifua, malangi ma. Malo lava leong sai. Ia, matu nei teimi ngau se upu po se moli mau. Ine mafutanga ma Lofipo, ma ngā fua. Oi, whapopo lesi tasi. Ia, o lo ingoa o Siona Benjamin Pemerika. O au o lona tolu o whanau, o pitu sili ona au lei. So tele whanau. Ia, o te mānei, Lofipo, tangata whinau. Tangata toa. Ta mārea e awa ngā tele tonu matu ainga, matutanga manitina. O se tangata e whaamoe ai mātou. Ai maise tina lea ngā fua. Se tangata e whaalango fōi mātou ai maise whanau. To mā lofa fōi. E u fōi lana ainga, alana au lotu. Ei loa, le vai lan tino ai whamaia, Siona, whai mō le mea lotu. Te manui ai lo ainga. Ia sao de toi na vai la whanau. Ko. Ia whai au whiku lo ainga. Ia. O lo tama alofa tele ai au whanau. So se mea e whaia. E sao lesi tasi. Ia. E alofa foi lau tama i te au whainga luenga. Lesi aso le na mato o whātau. Tu lau lava. Le ngapa ai lesi whaife au. E le mawhai ana le tuu ai se leni po se tupe lani lima. O lona tala na whai au. O soi a mai le atua. Whaife au ma whali tu. E le nga. Le ngalo le tala ngā tō ina. Ia, au. Ata le si aso. Upu māsani tō ina. Pa u se toa, e tū se toa. Whapea mai tō ina. So le ua upa ua. Rai ngofu aua li ia le se koa. Ia, Dad, whamāluru aku, whamāngalo se mea o. Po se tala ti ngā, po se. Ia, whamāngalo ia te mātou le whanau. E whaifo i le whatulinga, toi ina ma le whanau, i le whale. Tuli ama whai au whanau. A whamaile no matua le ainga. E alu o lana potu matinga, tangi le alofa. Whameira o ka mā. O kau ki ngā, o kau alofa ia oi. Na mawhau whaua i lea, sa o toi ina. Ka tika alofa toi ina sasi. Ia, Dad, ro se aso e whaanoa, a se aso e celebrate lo o langa, o e alu sa o e langi. Ia, Dad, ia manuia lava lo malanga. Ia maua so mau langi. I love you, Dad, and we're going to miss you.
Thank you. Yeah, malo lavale. Si tasi lo whanau le. Yeah, malo lavale soifua malange ma. Yeah, lo sunga tau sintang alvenga. Yeah, fa pel prestenio le also. Lo sunga tau fefe au malo lo man malo fa pele fale tua malo lo ya salautsa. Tainane le pa ia mal malo sa Papa doesn't want me to talk. Ua poto le nei afi a wale a Sofia fia a sio matou tama. Ia mole sila fia. Ia o a uele o se afa fine matua o siona. O a olona wo. Ia ai o a ole toa lua ale a siona. Ai o sitoi ina lea sa le ta ua lava o le toa lua a siona. Sa ia ta ua lava o lona fafine. Sa whaia tasi fo i maa ua manima ma venera. Sa le o le maa mafutanga. Se mafutanga maa whana lava. Te leo taimi sa maa mafutai. O se tama alofa, o se tama fautua. Fautua mai lava ia te au o le tina, i le tausinga o si au whanau. Malo ona sai, i winga a si leali ilea. Te leo taimi, ta te tau fiu fo i a siona, ia ai fautua lava mai si ta mai as Lofipo o te ono sai, ona o siona sa spoil lava e whai lava me mana oai. Ai, ia, e toa whale ma whanau, e tolu tama ma le teine o Ruby, o Israelu, ma Samuelu, Pemerika, ma Ruby. O si au whanau e pele lava i sitoia ina. E alofa tele si au whanau, mana iona grandchildren. Ai, ia Lofipo, ia whapeo e whafonga mai. Ia whamangalo mai ni o sese, mani o leanga i le tā ua mafutanga, masa u tau singa ia te oi. Ai, o le au misia lava oi, ai mai se aso lua. Pea tā oi, nu le tā kofe le kefei, pea umana toto momolika maiki. Ai, ia manuia te lelo malanga. Ai o le a whaangata i ngā se upu. A le atu le awa noa si au whanau. E whai e se la atou moli mau, a wale la atou mafutanga, ma si o la atou papa. Ia malo whaalo te le lava, whaftai. Talofa lava, my name is Lofipo Talalelei Pemerika. I'm named after my papa. I'm 9 years old. My favorite memories of my papa is on Sunday morning before local. We try to leave home early and leave Nana at home so we can go to McDonald's.
Before loko, sometimes I'm too slow, so Papa leaves me and goes with Nana. My Papa taught me how to speak and understand Samoan by learning my tauloto and reading Vatusi Pa'ia. My Papa is in my team and now I have no one in my team. I am going to miss my Papa buying me everything I want. I love you, Papa, and I will miss you so much. Thank you. Talofa lava, my name is Lofipo Talalelei Pemerika. I am 7 years old. My memory is with my Papa. He looks after me and I look after him. My team is my Nana, but sometimes I'm teams with my Papa. My Papa always wants me to go eat pies because I always stay long, but not Israel. I love you, Papa, and I'll miss you so much. Thank you for everything you did for me. I will never forget you, Papa, even when I'm old. I'll look after Nana. I'll see you in heaven, Papa. Love you from Samuel. Talofa lava. My name is Pemerika. I'm 4 years old and I miss my Papa. My Papa take me McDonald's and he gone to heavy. We see Papa heavy. Thank you everyone to coming. Because Papa passed away. Bye. Talofa, kia orana, malo Reverend Solomona, malo the President of the Methodist Singoki. Sorry, my name is Venera. I am Bim's wife, and we are here with our 2 children, Olivia, Margaret Ngafua Pemerika, and Liam Talalelei Raymond Pemerika. So I didn't get the memo from the in-laws about all of us getting up to speak, so I was like, okay. But our running theme this whole week has been about not having any regrets, and I knew that I would regret it if I didn't get up and speak. And also, I wanted to show all of my family, Bim's family here. So where do I start? So one of my friends came this week and she asked me how I was doing, and I said to her, you know what, like, I'm actually really gutted. And she was like, of course. And I was like, no, I'm really surprised, because it's not like me and Lofipo were like the tightest. And I was like, but at the same time, I'm like, I'm so upset. And she goes, oh, well, like, it's normal, like, you're obviously upset for, Beme and the kids. And I was like, no, I've been through that thought process, and I'm actually really gutted for myself. And she was like, why is that?
And at the time, I didn't know. And it wasn't until we were in the local service this morning, and I was just so upset because Paul was such a huge man of faith. And when I joined the family, I was a little bit hesitant because I'm not one to go to church, And when I met Beme and I knew how strong his faith was, how strong his family's faith was, I was like, oh my gosh, how am I going to fit in? And not once have I ever been made to feel, the family have never passed any judgment on me. They've never made me feel like I had to come to local. But, it's that classic thing where you lead by example, and if you are a man or a family of faith, people will follow. And that's exactly what I've been doing for the last 6 years, I've been coming to a Samoan only speaking church where I don't understand like a lot of what is being said on Sundays at, White Sunday. But I come because I know how much it means to the family and how much it meant to Paul. I'm going to miss that. I'm going to miss that silent but strong authority in the house. He really didn't have to say a lot for you to just know that his faith was strong and he was never going to force that upon you, but almost kind of made you feel like you wanted to be a part of it. And I had always known that despite the fact that I didn't necessarily go to local or, like Cook Island Church with my nan, because I'm Cook Island and Samoan, but grew up more with my Cook Island side, I knew that I wanted my children to come here. And last year was probably the biggest test because normally I would follow Beme's lead to come to local, but then he started working long hours and I saw the amount of Sundays that we were missing because he couldn't come because he was working, and I was like, oh my gosh, I'm just going to have to push through and bring the kids because I don't want them to miss out. And so I did. I started bringing them in on my own. And, me and Paul, it's not like we were having deep and meaningfuls like every week, but I was definitely happy, like when I would come and bring the kids into local, just seeing that look, because it's not like I even got like a smile or anything, but that look in his eye, just to acknowledge that, he was happy that we were here. And that's what, I will continue to try to do. So, Paul, thank you. Thank you so much for raising the amazing husband that I have the privilege to have by my side. Thank you for the family that you have let me be a part of for the last 7 years. Thank you for never passing any judgment on me or my family, because my family are very colourful, and not once have you ever made them feel unaccepted. My brother-in-laws, so not even my cousins, one of the messages that they said when I told them that you had passed away, Paul, was, oh no, not once did he ever make me feel not once did he ever make me feel judged whenever we came over to your house. We are truly going to miss him. So Paul, you have left a legacy, and I know that you would be so proud of your children this week because they have stepped up, We hope that you love what we have put together for you, and we know that you would only ever want the best. Love you, Paul. Manuia Lomalanga. Maruru atu e le matou pese whamalmole tātou a inga ia o le taimile nei.
o ngā ngai, whamanu atu i aio. Mea o mafo i o te tonu i a tea. Whamanu ina longa suafa pa ia. Mo mua an whatalofa i le tai o le sauninga, sunga i tausimtanga luenga Solomona Potong. He Prestene le auso ia Ana Potong, Anastasia Potong. Ia lau whainga luenga lo wa fia maili ne yasu. Whale tua o le au whainga luenga. Tupu mai pa ia o Samoa o potu. Aso whapene, sa o ile upu fo ile ole. O aso e taunga le muai, ma aso e le taunga le muai. E aso e sou ai, e aso e malu ai. Masalo, o au ole, tua whawhine ole li ile o Lofipo. Lewa na mama futa. Tusa o maa ua o le wii o le whanau. O ia, maa. O le, au tau tala i le upu taulanga. O le taulanga, o se mea e fōa i atu. A o Lofipo, o le taulanga, na au maia e le atua i a Pemerika Mari. E se fo i le ala mai o le taulanga. E le masalo e to tele la tau tele sila fiaina. Ai ona e taluai o le toe aso Lofipo. Ia, e au fo i ona sila fia e le whanau. Lofipo sa so i fua i le aso. Wha o ke topa, tasi iwa, 5 iwa. A oa, sa o whanau le aso. Mongalolo tas whan. A se fulo o ke topa. A se fulo o ke topa, tasi iwa o. Ia, e iai winga na lai o na whaingoa le li nei a Talalelei. A o mato le nuu leo vailoa. Sa soifua lona tina. Lona tina o tālaia i le nuu leo vailoa. Sa soifua mai le li nei. Ma liu le tina, a e ola le pepe. Salo e le iloa e whanau lea. Ma liu le tina, a e ola le pepe. O whainga lotu, alua e lo mafa whautaini e whainga lotu ma. O whainga lotu i le maliu o le tina o le li nei. Tangi ale pepe i le si tu o le fale. E iai lalo uso matua lea e suafa i a Seti. Umal whainga lotu o i le fale. Alatu lolo uso whai o matua. O walo whai le pepe lai tangi. Au maliu leo le tina. Ia, whātua o mātua. E iai le la popolenga. Nei te iwa mai le pepe whale tonu. Ia, sila fia a le iai le tina. Whaasusuina le pepe. A le loto toa o le nei teine. Alua, whaanoi, i uso tina o le li nei o tala. Mātou te
tusa po le 5 i le 6 tausaga le nā vaitai. O sau sa pai mai le pepe. O lanta. O maliu le tina e alofa ola e tangi di pepe le si tua o le fale. Ona au mai alea tausi e o mātua. Ia o le vaitai mea o le mativa. Le ini tupe e whātau o se whangususu o le pepe. Ia o nā fo ia so a whaile pele ki e whaiwhi au ele ato se lau. Atu si pepa fo ele 5 susene ko e o ele si kusi pepa o kusi pepa lava. Ona mawhau le o mātu pepa whiwhea ona le loto tele o le teine ne o seti. Ma le alu au mai le pepe. O le mea la o le wingala na o le whaingoa ia tala le lei. O le tau langa a mātou mātua. Na au mai lunga le tala le lei. Au wina mai e le atua. O na tau si a lea. O le mea o whai. Whātou loa le mātou tina ele. I le teine le nei. Tō angala e tau si le pepe. Ia, alwai teimi na ele i lae a onga uso mātutua le o sina seti o yo sina mare peka ili. A onga whawhai a onga. O i nā sāwhi so soani e ina ua whai a onga lo le vaenga lea. Maua i lo le tupi. E so soani ili whatau ino al whansusu o le pepelni. Wa ngā lulua e umalu matou a inga e whawhai lele le pepe. O ai a te au whawhai lele ina le pepe. O le winga le nā le tā ua le tama nei a mātou. Mo ngā lulua e umalu matou whanau le tau singa le pepe. Ai, o nā tusala oa maa ola whaatasi ma le li ne o tala. A whapea e mā te tā alu. A ualo te whaatapine. E whaakapinge vo i matala. A alu tala e pele mapu ke laku vo i mau pele mapu. Pe o whapea nā le maa ola whaatasi mai a ola iti. Tupu ai ala ia lea. O saulo i New Zealand. A olai Amerika Samoa le li nei. Te ia o whai mai. Leata, o ki fia laku New Zealand. O whaku. Nei ngofo i ngā e wa airika ko mākua ma wa airika ko ai. Mai le e fia latu New Zealand. O tangolo lea te tongi lo na pāsese saulo i New Zealand. A aua iai sina i au ki lani i Greylin. Matau lea fo ia o mai e mua awhi au ki lani ko au mai e wa aine. Alu lo sina whātali le malai wālele. Whai mai lo sina ia tea. O tala lela anofo i lunga i ala ua ma Moses Samani. Ia tu ia o lei. O inala, le nofo inala i aukilai. Nea na maasangi ei mga fua. Msalo le vodi el kama wai leilang ku i le vodi. Le lei tele le taalo le tangata nei. O lona tama o sangele. Salo fo ele i loa le ainga le el kamao tala. Lona tama mo ia. Wala na mato i loa o le to ina nei. E a ami e nu uai le leila na whaatea. Le lei fo ila na tai kirkiti. A whaila liki a kirkiti. E malanga ai le tama nei. Nā te le o i loa la le mea lau a iei le pepe. Lau wa ave o matou mātua. Matou o mai va yusu, o va yusu e ele tamao le lile. O mai yusu ngā fono, o ina lana i loa ai e sangele.
Le mea lai ai o mātua o lai Amerika Samoa. Whai loa le a o ngawhalai i atutui lai i matawhele. O na o mai loa leo sa ngele ma le a ingo asi o mātua. I le usu ngā whonu. Ma whai mai o lona manao e fia alu i Amerika Samoa. O na avatu ale o mātua, mātua no nofo whātasi. Ma le li ne o tala. Whapea ala mātou. Ai ato sina ai le loto o tala. Ai whai mai le toe inane. Le ai. O le tama Pemerika ma Maria. Mau te whiu foi lai tūli e alu e whai se mea ai al to ina. E le tai ala te lata i aia. Ia le li ne o Talalelei. Nau a onga i leone sa onga i tua whawhine mo i a le li o Talalelei. Te hei malona uso. O te whiu fo i e tau a nau te neiti, tātou wō tātou te mana o te whamāsangi ai. Ai whai mai te neiti a te au, leata e le ai. Whai mai o mātou a inga. O le tau langa Pemerika Maria. Whawhetai le atua, o ese eilo na ia o langa. Wale ainga neet o tele ta maiti. Ia, o lea lava lae mātou te. Wa mātou, o mai lo la talai i nei New Zealand. Ia, le sila fia ngā fua. Mai lo lea la, wa fia whai poipo. Ia, mātou o whai poiponga. O i nei in sau whai atu ai ona. O la ai whai poipo pe o lani. Wa o tama ngei ke keu, a ke keu ngei pe o ke keu o le kengi. Fia au le lei e pe o sionga, ai au le ei sionga. Ia, iana te unga mana. E tū ma mafo, stangata tū ma mafo. Na o mai lei nei o iwa, umar whai poiponga, nofo ai au ki lani. Ia, le na mau ai Pemerika ma le tamaitai leo nima. Mātou te i le sia so whaita alonga leo telefon. A o mai tamaiti wha mai ele tamalai tua le kāpaka. Malonga kali. A o latu. O le li leo tala ma Pemerika, ma le li leo Pemerika. O whato lea le mea o tupu. Ia, ta ilo iai. Ia ngā fua ma. Vaenga lei au ki langi po lea le mea o tupu. Whamai au te fia sau Wellingtoni. Ia, alu le ta pena mailo ainga na maile Wellingtoni. Ia, na whai ale wo mai loa mato ngofo ma ngā fua ma le whanau. O i nei lana mau aile li ile o Siona i Wellingtoni. Ona whaangalunga tāle li nei. Ona i maa futa tele maa ua pei maa o se maa sanga hoi le. A maa misa e ma ke misa. A maa ta alo ma ta alo. O tele o taimi. Ona e talu ai e whai tamaleanga o mātou whanau. E tele ina whetā ngisi ai teine mātutua i whaingale li nei. E iei le fō mai, e iei le mai sa maua ia tala. Ta iei la le fō mai fō i leo Dr. Tō ia a lama. O ia nā sa tau sa vali atu i mātou mātua. Ma whaitonga whiti o le li nei. Ia talu wai o na lea ua maua fo ilo ni tino isi fo i ngase. Ia lea la ua a tonu o lea ua umailo na soifua.
O le ata au wawa ai mai le ata le tu o tu I le tu ma le fui. Na ilo usa o maliu lunga e wa tu sa o afungalu o au tala leilo. Fa mai o fata te o le maliu o lo tu fine tu tuila. Ai fai mai. E le se tupi. E tau, kau, ngalo ki el valele e tau. Awa umana na fai elo na swafa Lofipo il matawai. Ia to o sale au. Ma o lola iele fai mai matau to ina sa o matawai. E ala kula falele au mai. Ele lei kele nguko la kula fa. Ai o tele ifa alongo ai sana lau. Fai lole maliu o lo uso. Fai atu lole o su e nela si fai lau. Fai atu lole matu to inai I matai. Fai ko fa kaupo oi e fai aleaso. Fai ia. Wa umi telele. Fa mai lole o to ina. Vai. Ole kula fale lenga o mai maleata. Ole ngale la fai le aso. Ia na fata itai le alu e. Wala au il falsa, le wala au il falsa. Ia fa pena na. O ina la na o ia fo la na fai le aso o le matou o lo uso le. O ina la fa mai lol to ia fata itai la ila tu la fale le na mai. Le aso fai ia mai lo a ia. O lo pala ai. Le ua toa lo ko. Ke le ko I fefe. Ia, le si la fia si noti o si tangata fi nau tele I meo. Meo la unga. Ona ua, ona. A o ina ma. Maua fo I le to o pe ona ia tu mai nei le. To o ma le fui. O te whaftai tele le alini, tia fia tele ilana whanau ina ia tautala ni ngana Samoa, ia mai se fo le anganu. Ia ai o fo I le tatou au lotu. Po le a le leanga o le ulo o Lofipo isisi. A o whai atu iai. Ia o na file e mulea. Wai pei o maa ua e close al maa o mai. Le maa o langa I le. Le la o maa te ane. Le la o alu e kia ia. Talo whai le tuangan. Ai, sila fia fo. To o lua pe to tolu. O whatasi teime tasi. O ia, Malaysia uso le Amerika o whaalua. Ia whatasi male tina le lewa na sina. Ia male mata uso le na maa tau malanga I sa mo seti. Seti tina mo ia nao le li lea. Ilona toa malona loto tele. Male tau singa le tamal nei. Ai e whapea nisi po le hale me o tupu le matou ainga. Le o whaatasi teime tasi. E mua tau mailo uso le Amerika I lo Lofipo. Sa o mawhawhau na o whafso tai whanau o lo uso le. Pe teu I Amerika po le ala tau. Tala mai le whanau o matou tinae ave I Samoa. Se manu o walu I Amerika. Ai ta watu le li nei. Ole masalo lo tu fesili nisi po le hale me o tupu le matou ai. Ole whanau o matou matua. E iei le masanga. E iei le masanga teine. Pese I e whape nā le matou whanau e pei ni masanga. O le loto masanga la le vaenga le au.
Maenga leo wala ulia taimini. Seti. Sina. Whaalua. Lofipo. Pie maasanga wha. Yo whai tau atu e to o wha ila tō leo o ili taimini tasi. No wha pēla. O le maasanga wha la le almatau ainga leo o wha tasi. Tā lo whai. O mawhau ana wha pēla o te alu lo uso leo. Ia ai tau atu. Ia le li nei o Lofipo. O se tangata whi nau tele. Ai whi nau vale fo isi kaimi. I whainga le aso le mātou tina le na malawai atu nei. O te whiu e whai ai. Whai lau malo longa o oe te le malosi. Ai whi naua ia le ana sila fia i leo fia. Nana uma o le aso sina. Te loa tau nei le li nei. Solalo. Ai tia i mātou. Mali ngā fua mali whanau. Ia e maise fo o le mātou ai. So se whala lawe al mātou ai pe o ia whaiwhale eiku. Ai ai Lofipo o le whaiwhale eitu le al mātou ai ngai. So se whala lawe. E mā futa tele fo i whanau a o uso ma o tuangani. Pe ni ana wo pe atala noa i ta maiti. E iei o na winga whapena. E whai me mālie. Ai o se tangata alofa tele. E le whatua o ialo na alofa pe o leo moli maul whanau. E se le alofa. Ia. O le silent e neina whate i ai. Tātou uma, ai maise ala ma tanga luenga. Tanga luenga. E ai taimi e si i ai le tangata nei o Lofipo. Au te whai atu i ai. A o whautua i ai le mea i le. I le mawhai au na le whai ai Lofipo. A tonu e tele o taimi. E ai taimi e le. E le whawhiwhia ina ai le matanga luenga. A whai o iaisi se o le toa ngane le. So mona, tanga luenga, whamangalo. E taime si i ailo na ba. E o te whai atu. Lofipo. Wa ai lau tō wha. Ana whai maile o i awa lei, ma leisis. A whai o iaini se o le. Ka maa loa sa le aula lea. Whamangalo. E o alisi noti, e la longa alo na leo alisi noti. Ona o se tangata whi nau tele. E wha mai e tau ana wha leo lea, malea, wha koe sa oi. A e whai fo ima e tangai. I le mea lai te whi nau ai. Ia, peise i o se moli maule na. Ona o mana o e whamatala le soifu o le li nei. O Lofipo, o le to'o sa le aula. Tala le lei, o le taulanga Pemerika ma Maria. Na o mai e le atua. Leo watoi ave le atua. Ngā fua man whanau. E awina mai e le atua, e awina fo i le atua.
Sa lo a uli ngata e pito I sili na mawhatia. Ona ole to e sea ole li nei. Ona sa maa ola whaatasi. Maa tutupu whaatasi. A maa misa e ma te misa. Ai a maa ta alo fo I ma te ta alo. Pe o wha ngalo ngā tā ia tia. Ia lea te ia I li nei o Lofipo. Solomona. Ai ai se ole. O Lofipo wha mulmole wha mangalo. Tanga luenga le, o whainga luenga le tua. Wha mangalo Lofipo. Te langona ai ai taimi e. Si se ai ma si I ai lona wa. A tonu o lea ua malanga I se malanga fia. Fei loa I malona atua. A o ana o onga. I le whanau ma mātou foi. Ona esel mafuta tele I whanau o le matau ai. Tele o taimwha mai ngō vili ai, o talanoa ai. Fia tele I whapena. Au le lawa, au le se vili I whanau o le matau ai. Ia, Lofipo. Whaptai tele mo au ngā luenga le lei tātou ai. Tu sa maa ua le sa ngā lue whaatasi nei. Whapea to e sea sina. Ai tutoe ia ma te ngā lue whaatasi. A le ua uma. Au atu ua I maa ua e to lua. O le ta maa le mata wainga. Ia maa. E le whaingo fia ia te au whangalo. O uso, ai mai se fo e lo tuangani. E wha umala tala I le pese voi lea. Give me oil in my lamp. Give me pain. Fio mai
uso ma lo tuangani. Leo o tau malanga. A lela tau mawhai e utu pea le swau. Ina ia whamumu ina pea. I to tonu o le mātou ainga. O na o leo tu ua nei na le to olua. A leo o umale vaenga leo. Suafo Yesu. Amen. Manui alo malanga Lofipo Talalelei Pemerika. O te whātaro whātu re sunga te tai. Sunga tau si tāngā ruenga. Ia whape whoi President Ausu. Mai si whoi le. Sunga tau ni fiasi sunga ri whai whiau. Si tāngā ruenga ia fua. Ia mai si whoi nisi nau whai ngā ruenga o le mau atu whatua. Pe whoi pa i mau runga le tāpo inga ni fiasi tāngā ruenga ia te tai. Māma tina maro loi sunga ia ale. Mai whatua, a pe fo'i tina marolo ia saupou. Olo uingoa o le ato, o le whaiwa le ato atasi polo matu. Mori sifisia le tapo inga nei. O au o le wailoa lo unu. Salo lewa tau whafonga le mori mau stasi o tau whawhine o Lofipo. Le sinaya whawhiri. Roi titi ama tupulanga ma Lofipo. E matua Lofipo e tia. O le tele lao lona soifuanga. Le ua manino le tupuanga o Lofipo. O Lofipo lo tanu i wailoa na pute. A o le taulanga a inga manu usafo ai mo le karisia. Mo le talalelei. Whamoe moe ar taulanga. Ia o ngā mo le taulanga mo le atua. Pe a mua sona taua. E le ui tele sa utala ia o Lofipo wa le tele rono soifuanga le pe ona tau sifia wa. Ia safo ai mo le taulanga. Fio ai lava i ona mātua Paleanganga. Ona mātua o Pemerika Maria. Ai o autu lai se whaia sa uwhawhitai. Ina ua mama sani ma Lofipo ina ua ngaru lue i snoti. O te ia whai mai Lofipo e te iloa. Watu rau te iloa o Talalelei. Taimi nari i sua whai Lofipo. Toa au loa ilo ina o Talalelei o le wailoa. Ai wha tala mai e Talalelei. O lona tupu anga tonu ne ainga nei. Na ofisiri rei le si o tina, le uso o tina sa au tausia. O inana te le airu umarmarama. O le tele o mea sa whai o le nuu ne wailoa. E le imisi Lofipo. Sa au ai. Au te whaftai le uso nei watu le te lainga sale aula. Ma le usu ngā whono. O le lemo motu ese o lona nganga i lona a inga sa fua i aimo le Talalelei. Ai, whapefo ia nei tū. O ar whainga lapa leo o soifuanga pe au ne malama le leitangata i lona tupuranga. O na whatuatua na i lo leo. Mfuri lo le me wana i lo le me moni. Ai whatuatua na i le situ. Peita e Lofipo. Ele ai sa pongi alo nai. Wo malama lama i me umo whamtana mai Lofipo ita. Alo ngang whaftaina o tūra i ele fiasi. Aftai tere lava Lofipo. So se whala lawe fo ni a inga i te tolo atu lava se i whai lolo o lofa. Tusi ngai noa nei nuu salopo ua. Tolu tausanga i whātausanga i sa matu malanga i Lofipo. O le wharisala i wailoa nei.
te le sao Lofipo i le salna. Ta matu o ngai faitu singa ingoa. Matu foi mai. O i lana a mata i lona ngase. Ta matu malanga ma le loa o Lofipo lo mau se ma. Ngase. Ana matu mai tauinga i luna Lofipo o lo tinga inga. Matu i loa i ana me fai. Matu foi mai le ana matu o le ben. O Lofipo ana sau o le tāwale. Ana matua fefe le pasese le sau o le tāwale. E ai o le taimile ua na whaalongoina ua a matao na maalosi le ma. Matu mai loa piki la uka amale matu o tropu le ben i o le manai vale le maalo tropu le fali. E furi mai lo tua. Ai palasia e mea sa tutua. Ia maamatu i lo le fale mai. Ia maua mau ele ngasi. Paftai tele Lofipo, paftai lo wanga lei. Me umala bo nei nu e maise nei ainga. Sa e tau latu la ve batu se me alofa bo so soan. Ai paftai foi ainga Pemerika. Paftai tele lo tu singo Lofipo. O Lofipo o le ainga lavo Pemerika. A faisa o ngaro na soifua o na ola. A o whewa iai ngai mātua le Talalelei. O le winga le nao tāulanga safua. E le fua ia tu Lofipo. E le nei nuu mwhai ma tāulanga. Ono nisi raba mea. A ia o ngaro na soifua. I le mea sa tāminu milo ai ono le whiau mana ngā ruenga. Lofipo stangata e tumu i le alofa. Asta ngata fi nau foi. Ma sani ona ma fa so le me o tofi fa fele tusi. A wai le tofi fa ngofi. Tele me wa o ina mai ai. Le uso nei por te mane. Lona soifua ma lona olang. Le umi se mori mau. Au te mori mau i le nei tangata o ngā. E o ngā i me uma. O le mea sa o le sa o noa ngā Solomona. O le mea lofa le atua mo a inga male karesia. Manuia lau whainga malanga po maua so no fuanga le langi. Nuia le tapo inga whaptai. No, tala pena noa. A inga ma. E leile ali. Taimi uma. Whaasanga e oma taimaunga. E o mai ai lo sosoan. Swafa man malo Yesu Keriso. Te whaatalo whaatu wai lau sunga taitai. Lau sunga Solomona Potongi. Ai maisele president o le ausoi hataitai nei. Le malo le tama matina malo lo man malo le au whainga luenga pa ia le atua ma o la tau whale tua ai tai nane le matanga luenga e pele le loto le tama Lofipo Talalelei Pemerika i hatai tai nei ai mai se wo mai masani a inga na lua wa fatasi mai. E moli mawina le soifua nga lue o le nei tama. O au o Maria Sofi lau. O te malanga mai Samoa. O au o loo tina e lona lima le whanaunga. O Rebecca Tofilau, le toa fine, o Lofipo Pemerika. Ta e tono le ile vanei ana o fo i atu i Samoa. I le malang, le maliu, o le tina iasina. E te lani samani. E o fate ia i mātou,
le longo atu. Ua whai I langi le fōlanga. A Lofipo. Sa whinga tāhai mawhauwhau. Malangona. Po o ai o mātou, sa mo ai tā mawhai mai. Ai peta ai. Pei ona whamatala ele tina ia whaafili. O lo iai fo I se tasi. O I lato. Wa ia fo I ele atua. I Amerika Samoa. Ia, wa whono pa amo na vai. Ia, wa tue tuli mai fo I Cinderella sa revela. Ia, le ala wa o tue sa wai. Ai le ala o lo tu lai. O te fia whaia se moli mau. Na tu ina mai ele ta mai a tau ili Pemerika. Molo na uso. Sa vili mai ena po. Malia. Ia e alu e whaila moli mau lea. A tono le asisila mai le wa ustai. Ti inga ale whaingata. Ia ale la tau mawhai I ai. O Talalelei, o le lona se fulu ma le tasi o le whanaunga. O le whanau, a Reverend Pemerika, ma maalia tawili ili, o ia fo I o le wii. A o ngā lue vai loa le pata, I le eka le sia mea tisi, o le ala lea na mafuta ai ma Talalelei. O le mea alofa o le Talalelei. A o mātou mātua na maua le vai loa a o ngā lue ai whawhai whiau. Ma ua whetau I le lei, ma lona suafa o Talalelei. Sa whamatai ina I le suafa Lofipo I sa le aula. Wai longa lang tau tua I lona suafa matai a inga, nuu ai maisele e kālesia pele. O lana au na muli, au nanga muli, whawhale upolu. O le whaia o tūlanga malu, umalava awal e kālesia, paolo, mangafa, I le sauninga le tina malo lo manu malo, Ia sina e te lani, satu fia samani. O tala, a o iti o ia, o le pele o mātou mātua. Le tamaya Pemerika, mama lia. E yaila na mio masani, e whawhanga I au tafa o le toi ina ma le lo o matua. E leanga o na whai. E yaila o na winga e whaalia. A ua mawala na mea lelei ai a inu sua vai a lato. Na pele tau whaalili a lato. Nofo ma ai ma tau whaalili le au matua. Mawalo e le tuli manu le au vaenga lea. Fasi loa I se mea mamao ai le iloa mai ai. Ai a o ina iloa e tina ma le tamaa. Fiu le au vaenga lea e to e vatu I aini mea ai lo matua matoi ina, ua le a ai. Ua te teva no nofo e tono se potu, ma le la tama. Pangahale whainga taha, o le whaalongo mamao atu. I Samoa nei, ua e sola le uso, ai le whatoa mai o se tala. O se tala whawau, o te tangi, malingi o loi mata, tangi le whatu,
ua e sola. Talo fai le uso, ua e sola i le nuu e ngalo gai tinga. Ai panga lea e pule pea le atua. A tonu o tau wheiloa ai male a vaenga na mua mua atu. Ia ta talo mai mo mātou. Ia pa i atu lea nganga wha whanawhana o lea dii. I le tinga ia nā fua ai maise le whanau. Wha pea o tātou ainga. Wha whitai tau ili Pemerika. A sa umoli mau pupu mo le tamā. O se tangata tulo e peise whawhine. O la ua ulea moli mau. E peise whawhine tā pena pena. A ova ai o na la e te tau lava o ngā whetau i le leise ie ma se ofu. E le ma sepu se mea. A luatu i Samoa, paua leo lana mea sui. Whai mai o na la ona la e alu ala i e sui. E mali e ailo na loto. O se tamai a lofa, anga maalie, tau sa afia, ai sili lo na lofa ia e mātou whanau o ona uso, ma ona tuangani. Masani na vili atu ia tea, pe a whaalongo ua tupu se mea ilo mātou ainga. Maalia o eiloa le mele tupu mai thea. Eiloa le mele, ia o loke eiloa. O le ala le mele na e whai. Whaku ia lewa iai le me whai. Me ia okay. E whape nao na winga pe o na mon mau whaafili. E na te asi whanau au na uso. Whanau au na tuangani. A o na uso ma o na tua whaafine. Whaangano ngata. Lofipo. Angalo ea o e afi. I le mamalanga mai male tuangane. Ai o le aso muli muli e tala noa mai ama ua sana poka lame tau sanga fo. Whai atu lea. Ia walelei tau pule ola i lea lofa o le li. A lea wa alu. O ilo na ono se fulu, vili atu ia tea. O lo uono se fulu e whamanatu i le latu leo lana pokalame. Whatu ia, sa wā oe. Ia a o te manao. E te sau e whai. O whapea o a o le teini. Ai lona e tala whea ngai. Le whea ngai ma le malu e au lotu, ma le malu e au wala au lia. O sao leo whea tu, wow. Ai a pe a mai le ai. Sau o e whai. Ia, nau te tau ma whai a le se vai ma se whatau wa asa iai. Ina wa maliu o ma whau. Ia, o whai mai lo le tama. Ia, saulo o e toe al. Ia, langa o e kesi kisengi New Zealand. Ia, lea lawa o toe sauai. E wha a unga luenga i si o tama. E sel whangarunga tā. O winga le nei tama. Ta alosia o e malie i se au nanga sa whai mo oe. Ai whawhitai tele mo mea uma sa e whaia mo le tātou aina. Le mawhaina ngalo oe i o mātou loto mo mātou anganga. Ia tāwhi mālalau malanga. Ia wheiloa ai male vaenga na ua mo atu. Ai fia whaai ula o mole mau i lau pese. La ulu pe ule le vau mo
Taeti loti leo sawa. Ia manuia tele lau malanga, whaaftai tele mo lo ua wanoa. Tātou tāngā ruenga, i o tō taimina nei, pe a Yesu si whio mō mau. Kongo le koe kai maau se whamatalanga le mtanga rweng. Ai o le a whaunga ni ne ia wanoa tāua. Mo le tue leanga ngā whamatai tele. Ki ngā ianga fua ma le no whaalo. Na ua mwhai o na maua se a wanoa le mtanga rweng. E pele i alo po. Se whai stala. E fol mna tu le tae mo le mau le tanga luenga ia le ne fia fima tu langa masani ai a wana o sitala se ilangi ai le nga luenga sa nga lue ma fita i tunga il tama a o mata uma futa ole tama ya lo po le to tau fa matala ina nga luenga i tonu tanga luenga mi e pele ya te ia le tanga luenga i hati tai aol ta ma fo i sa tua ia i lana fa auto tanga o lona soi fuanga lui osta mai fa manu si au e tau la mua i mele leiki e fai mea ma fai. Fai ana anga. Ma mea e awa o ina i mātou o istama. Istama e fua. A istama fua e sau nia so se mea. Fea ngai ainu tanga luenga ngai matu te fai o sinoti. Sa filifilia fatasi ma ua mal tamai alu po. Ile lua afes fululua po lua afes utas. Tu la i mailo po e fai ma fai lautus. Ai fai ha muteu tu. O le te lei o le sao nei tamai atia. O na winga e le di mau. So se mea la mai fai al mitanga luenga po tonu fo i parsinot. E alu sa uni alu po. Ai a tonu fo i mori mau i el tina mal fana. E umaloa le se leni sa fa mo e fai sa lo le ako lo po ole ta ua i ole o ta ua i ole o nga sa tua i ainga ila na fa o tanga a o se fale o polu fo e tausi ainga e fa alo ya ainga mata pa au le tanga ben e le tai si ro po i sa fa inga talu fo i ona tula i mai lo po e fai ma fai lotus e le fa malo mo ni mau anu tanga luenga ni e le fa malo o a ia mea e whenga i ailim tanga luenga o i tū tāu e tu tonu anu tanga luenga e te tau na fai e fai lotus e le fa malo fa soala na ngā luenga i whalupo masa ni i whalupolu ni tanga luenga te le yo onga ni tama te le tonu ni tanga luenga
A o stangata fo i tau safia. Tono le au talavou, au fai pese, o te lele mis. Au ai pe le ai angi malu le fai pese a ngā olof po, e lava ke lea. Ia le mea le iai, ia ua pala lulu mea kako le. O le ai lof po. E pele a te, e peye nge e ko inga langa malu. Ai so ngi so se pese a fo ia, o ke ngofo ia e o kafa wa o ke vame maua. E vame maua ale nga o ke fa kau ko ia hu le. O le au kala vou e kau la mua. E ki ngā lava ia e ngofo a fa le ango fo le ia ai fa pe a ko lo po i hoi kai. E o ko inga. Ni so se mea, ia ku wakulo ia yo solo e o so ai lunga le fua so se kai mia. So ko ponga la. E se mea o ia. E se mea lunga fai mai. Ki ngā mo fa e bangi di e malu foi le. E o lo lunga i lo po ki a ko nga va nga i lo po. Fanga lu kai o ngi kama. Ile mafukanga i tono le mtanga venga. Tau si fai fi au fo. Lo po ese foi le ka manga e foi isi kai me au saulu ko o nga ka ngole ma fa so ya ese foi la ia ka ngo e ka ngoa e fa so foi le e ka kala langa fa auto tanga e au mai foi langa so son mo me le ia nga luenga ia ma ua ia nga luenga e ka manga lu mai ai ai pe o le mori maule ale mtanga wen wa wale a to po o le fale na ia mo e lau i ula e po to le maota sa au tu vai ai Lofipo e su e lo na la ile lang le mtanga wen rana o penga la unga e mori mau fo ia fale o polo le mtanga wen ke le fa longo se ala nga upo fai fika lai e lupo. Kalua o nga swafu makai. E ko sao nga upo. Ora tula fale e se mala malama o lana whao tautanga. E sea nga whao nga inga ngia nga upo o ria. E ko sao e pipi nga wha kensiang. Ia mo moli e le whea. Wan maani e ia le. Ke le ia o nga ngei kama. Wa misi. Lopo. Ya. Ele ngalo winga kau sa fian kanga wenga lenga ka foi leo fa ngawul mkanga wenga o ai la nga sa ya ke loko ia ka lo fa nga mkanga wenga nga fu ya fa ma fa inga ki nga man ngo fa lo pe foi pa ia nga lua fa ngi ele kua ya ka penga se ngo fa ma mo ka ko kama ya lo fa nga ia ka nga benga pa ka ke le nga fu mo le mo om pa yo nga longa se leo mo ka nga benga ko ya so ka ma ya lo po lo fa ke pa tai te mire nei o le fa na u la to pese ale lo
Ia, tukanga i mai. Whaingo whape aku, o le angoa sā. Whaingo whape aku, o le au kupulanga. Ai siringo whape aku, o le whangau lea hai tai. O le whangau foi lea, pele mamika mika i sio mau kamai a Lofipo. I mongi a upu rea kungu, o whea le toloa, e maa au ai le vai. O whea e o e whangau, e le ngalo le mako e ka le sia mai sio mako makua. Ia o le mako kamwhai aku se mako sao, hawa sio mako kamaa. Lofipo, ia whaafkailo o lofa ia mako. Whaafkai o whaukuanga, upu whamanu si au. Ai mai se lo ngau ka inga, a wāsi no mga mangui alo whangau. Kangi mako loko ai le whai loko. Pule whai ko kasi lo kako kapa au siro langi. Ka whimala lo whainga malanga, maua songo whaanga mau le langi malo makai. Sio mau ki ngāia ngā whomat whangau, wha mai sila lo whale kua iau kou. Loko kele, le kua kako kali, o le kua fo kako marua papa. Ia ona mako como whai aku, e manguia kako saunga whaftai. Sorry.
Ele foi mai, ele foi vai.
te le lava sa o le whanau o Lofipo. Nana au talavou e mimita ai. Whaafatai mo le pese. Nā o sila inisi o ata e manatua ai. Whetalainga i Lofipo.
se lau 5 le vi'inga o le atua tātou te pepese ai. A mae ale nei vi'inga. A la watu le ile ava ma le whaaloalo. Le sunga le tausim tā ngā ruenga, le sunga i a fua, tui sāri tolu. A wā se fe au wha mawhina whana mo i tātou le nei a fiafi. E tele mea i ti ngā i lalo nei, a e tu mauru ngā le nuu le lei. E tele le whita ma puapua ngā, a e mapuru ngā le nuu le lei, tātou tutu lai. le foi se fe au fa ma fa no le fia ya cha ula ba tele ma le fa lo e tsa wai fa cha lo fa tu wai lo sunga tu sim tanga ru lo sunga solo mo na potong e me se fu il poi on tanga ru a tu tele lava mo le fa lo e me se fu ni ya no cha u foi so matu fata o vai foi se o wale fe ngai o tinga ya na fuo no falo e misol foi o ai ma le vala o poi ale tu ale chama
A ta lofa foi le mawalunga o le tapo inga le pui o le uwhainga luenga. Ai mai sau tu faltu. Tina am ta malo lo manu malo. Tupu mai. Sa mua wa poto poto e ni fiafi. Fai so matu fatu wa. Fai se upo wa. Le tātou taua fiafi whara inga ma le tamani. Tau le whia seu. Hafte te lea ia inga o Lofipo mo le mole mau. Talalelei. Vai ane le suafa o Lofipo. Tau langa le ninu. Sama moli mo le tuela le whaingalo. Ia le tu. Haftai lau tu tos. Lau tu ngā luenga whawhai lele. A wāle tama. Se uso. Se tuangani. A wāwhi au mga luenga. O le launga le suafa mamalu o le tua le tama. Le tua le alo. Ma le tua le ngang poi. Le tusia ne mia e lua. Nā le vaenga muri muri o le whai upe onolo iei upe fia whao ngai. Le whai ma au au ni mako whaunga whale nganga o le ni fia. Whai mai whesile lua na iei le whai ungo o le matau. Whai ungo o le whai upe. Pe fia po eo lau malanga. E te toe foi mai foi awhena. Pe fia po eo lau malanga. Te toe foi mai foi awhia. Whai tau e masani ai. Malanga e nofo ai o. Po lea lava ni le leo ni mafutanga. Po lea lava le sufinga o la ngona ma manatu. Ai whai mai lava le tō whāle atu. Malanga e nofo ai o. E iai le wha moe moe fia wha wau. Ao le whesili ai seale mamo. E a fua ai seale mamo o e fia no nofo pea. Ai seale wha na nau o le loto e fia ma futa pea. Ai seale. Leanga ua masani upu. Leanga ua mafana fana mafutanga. A whesili se ale mo o le masiofo o le tupu. Ina ua o le taimi e tau mawai. Le toe ina e pelu. Leanga o le tangata sa tu ia utafo o le tupu. Leanga o le tangata sa nofo tua vai le tupu. Leanga o le sa ofo le ola mo le tupu. Leanga o le auna o lona ola na tua iai le tupu. Leanga o lana tu wha sa leo i tupu. Po ngai leo le momo o le masiofo o le tupu e fia e aso o laumala. Te toe fo i mai awhia. Pe ngalo e awhia o. Leanga sa tua iai le upu o le tupu. Sa au auna, sa punou, sa ngalue, a wale tupu. Talo. E uia i le fia mamo e fia no nofo pe. A le mo onga o ne mia e fia alu Jerusalema, le anga o lona le nu. Fia alu lona atua. Le anga e leo sona nu moni le. Ale mo onga o le loto e fia alu le anga o lona nu, o lona fasino manga o lona tua. Po ngai leo le mo o le ngona. E uia ina ua pele mafutanga ua mafana fana mafuta. E le anga o le whaitau anemi. E leo sona nu moni le.
Ua na o se tangata e au mau le nuu, ai iai le nuu e tuli matai. Lai ai le tu. Tu si le sa fai tawina i whenga infu. Tu se o le toi tu o Yesu. Le anga lea tau tu le si o manga o le toi tu o Keriso. E ui ai se mamo o Maria, fia pa i atu se i fusi le li. Fai mai Yesu. Awe te pa i mai atia. Le anga u te le i alua e lo ta ma lo tu ta ma. O lo atua ma lo tu atua. Ma e are ngā luenga. O umare ngā luenga na sawai Keriso. E uia o pe lenga o le tina i lana tama. E fai mai le feta lainga Yesu aua. Maria aua. Le anga o te le alua. Mo o Yesu e tuli matai lona atua. Lona tama. Ole mo onga o le li fia lue. Le nuu o lona fasina manga. Ngā fua e le utu se upu al whaifi au. Pe lenga o mafutanga maloi mata o whanonoa. A ngalo ea Lofipo hawhia. Masalo le fesili ale masiofo le tupu o lau fesili foi lea. Pe fia po ea o lau mana. E te toe fo'i mai fo'i hawhia. Aisia mo onga o le fia mafuta pea. Le anga o le tamasa fai masili anga o ainga. Le anga o le tamasa malu iai le ola o le whana. Le anga o le ola sa wha moe moe iai. Oe, le whanau mai. A whai e wha wau le fasili le. Aisia le mo mo. Ma le manao e fia nofo pea. Le anga sa lima tau matau iai le tausi matangalu. Le anga o le fofonga o le matangalu. Le anga sa tua iai le tausi matangalu. Sa malu ai le tausi matangalu. Sa fai ma wha moe moenga o le tausi matangalu. Male matangalu. Le ala fua leo le mamoo. Male manao e fia nofo pea. Ai uia i lea uia o se mamoo ma se manao a ua uma le taimi. Ua o le taimi. E hao o na toe fo'i ai. Fo'i le nu moni. Fo'i lona atu. Ngā fua. Walu Lofipo. Sa pele, sa mawhana whana, sa tau sufi langona. Walu. Marilia walu. E whai mai a Yesu, aua le atu o tu vale au tau loto, a whai au te alu au te toi sau, te le tu ua au tau a matuot. Te le tu ua au tau. Se hase mea tātou te popole. Feta linga nā Yesu. Au te sau pēr i hate uto. Te letu ua au tau a mātuot. Au te iai pēr whātasi ma au tau. Au tuo le ni aso le tusi whaita waso le kalisi. E letu ua unoina e letu ua lonanu. A fua. Pa ia o ainga, tausi mtanga aluenga, male mtanga aluenga, wa alu Lofipo. Ai matua le tuu i le tua, o le na te tafi, malu whai ngā malanga, o le na te sufi o tātou langona whanonoa. Matua i nā le tua. Wa o le tua.
na te le tu una oe ma o me tatou umalanga. Malili o whai ale fina ngalo le tu. Tō whamali wa whai ale pule le tu. E ui ai ni pe lenga o mafutanga, e ui ai le mawhanawhana o mafutanga, a ualu Lofipo i le nuu. Le nuu o lona lea whasunima. Ai mo oe ma, tapena oe ma au tapena i tau. Lea ngai le whai mo tātou le lalola. Lalolangi ua na o se nofuanga tātou te au mawai. A o iai lo nuu moni ma lo fasina manga. O le langi lea. Ma le awa noa ua tāpena e le tu. Oe ma umai tātou umala. Wa umona ma liu ma toe fua manu ma lo ke visi. Le awa noa mo oe mai tātou uma. Whai le maoto le langi. Ma nofuanga mo oe ma u le tangata whatutua. Tangata ua tari tonu ma muli muli ya ke visi. Utu ia ele nganga pa ia loi mata. Wha mawhanawhana ia ele nganga o le tua whanonoanga ngā fua. Tai au ena fotu ma lama o ke visu. E malama lama lea tātou te saba wali ai. E lea unoa lana pupula mo oe ma. Lea wapong saa o no whanonoanga. E fia po eo lau mala. E te toi foi mai ea hawhea. Ono Yesu. Amen. Whaftai tele na vai lau sunga. Tau simtanga ruenga i lau sunga pua. Tusa foi male mana vanga pa ia. Wha mawhana whana i nai le tina i a ngā fua ma le nofualo ma ainga. Ia mai se foi o le whapotonga i le nei e fiaf, whaftai. Le upu whala i au. Ma le upu wha mawhana whana. Mātou te talo ia whamanuia le atua i lau sunga i whai whi au tu pupu ina u whai. A wāle ngā luenga mōre mau. Nā na toi whamanatu atu. O le tātou sāu ninga i le aso lua. O le se fulu le tai au. Nau e iei por kalame. Se fulu le tai au. Ai le i usuina le tātou pe se whaai. Ia e vele nei awanoa e. Moli atu ai le nganga whaafatai tele a. I le pa ia o le whaapotonga i le nei e fiafi. Au whai ngā ruenga mo u tau whalitua. Mai se foi le pa ia i ai ngalua ma le tātou mta ngā ruenga uo ma ainga. Ua le nei aso, ma le nei sauninga a mata o le whitalenga i a Lofipo. E la unga mo tātou umalo na soifua. A o soifua maola. Talo sia ia ona toi sauninga i le aso lua. E momoli e le tua lo tau soifua ma so tātou malosi. Se lau whasu maltasi vi inga o le tua. Tātou te whai uai. Se lau whasful maltasi le vi inga o le tua. Tātou te whai uai. Amu ia le tangata ua whatasi mai Yesu.
atua le tamā. Le alofa ma le file mua Iesu Keriso, lo mātou alii ma lo mātou whaaola. Le mafutanga e whaau au pēa ma lo wanganga pa ia. Nei se iau i le whaavavau lava. Amen. Le a tatala le sa o le talenga ia le po a ye ni si fia fe go ai foi ma vai ia o le avanoa lea ai lo ia le fautuanga ai la to lo tausia ia le tinu maliu o le tatou tama ia fai tete lava ona o le tulaga i le afaina o lona tino sei tulou ia ai le a tatala lona pusa ia e feigo ai foi ai e salo le a so ni atu ia ngafua ia i leisi baenga o le fa mo le tau fa mitala inatu ma le fa loalo fa tai tele lapa tai mo tato sa ninga le ia fiafi ia fa manuia le tua ato no le ua umar fa mo moi tonu le malu nei ya na ya tule tu le polo i le ti ya wale ta ko ama mai ta fa ko fa ta to pe wa i te ni to mu bai ma nei le lo na ma fa wa